Samir ekla ba. Samir ekla. First hingge ang andara by mela gurna thangmani hingge omni por hingge boano bos sutenya hinai anu by susmita binung aro kisa tongwa yang sti hegena ni cycle na hingge ang tongka hingge bubai kisa jaga tongmani pore kisa mela ni side thangaya kanai oro hingge na sarok pajono hingge ekjon hingge bin boyfriend ta hingge bin boyfriend dol ta hingge bo kisa jaga oro kok samani pore hingge na bo saga ang an boyfriend bo kisa mani hegena nang kisa tongwa de hingge ang bo kono parni ba hingge believe khaya kanai tongka amni pore hingge no thangmani pore hingge no oslarok kisa jaga berena hinsa hingge hingge thangya hingge afu jaga borok kwbangmani tongo hingge kisa jaga simina himka hingge ang tai thangya hinui saka hingge borok ano bukhuk mutubai tei yakni phone segaya kanai twlangoi taka hingge amni pore hingge ang kunphano saimanliya hingge phung ayaya kanai ang saimankha jate ang ekdom serious pura no kisa bono bwsai bo maya kun khaimaya oni hama simi no kisa misa phai tongo kino guardian rok ano hospital thlangmani pore ang saimankha jate an gon rape wngkha hinui Doctor rok nam din saklai kana. Doctor rok direct no saide di kapro check khaimani pore ta Timung no tui norok ro tangai ma phaiga bo. Sungtini YouTube Federation ningoi sini Tripura Mothani Wings sung sikla bodol sung khanaka thangnai nobomini dino sini bukhuk sini approach koni bukhuk khoroksa bo romphejaka eba rep khaijaka hinui khanaka sung abo khanawi tongmaliya sung sini YTF sung ma phaikya tini ro tini an logi phai sopaikya ani khwai district ni YTF ni district president Hiramoi Debarma tini central ni YTF ni central ni secretary tei sini 45 Kongolpur ni sini block president Khwai district ni secretary nakadi tei ani Asrambari ni YTF ni block president Sapi Debarma tei bongni amsai ni sini monitoring committee ni chairman rok vice chairman rok bongni je 45 ni je Kongolpur 45 ni joto leader sung tongo sung phai sung paikya khana paikya bin bupha bo saka plus amo sini je bukhuk bo saikna rikya gotona khe mohai borok bin dara bai puja nainani thamani osa mutai nainani thamani saidiki bo hingke naina thangui borok pango amsaio thangmani mutai naina hinui ah jaga thangui borok berai laikha wngka laikha hingke bin dara kisa samung nangjagui bong no ganani no khoroksa bwrui bini mung hingke Susmita hinui bo saka bono yapar kwlangmani tongkar de ang kisa samung nangoi samung nang tongkha ang kaisa manui painaigra nainai bo samani hingke aboni ulo bo Susmita ni klangkha hingke Susmita erpore bini boyfriend rok logi tongpho Susmita ni hingke bini boyfriend ni logi te 3-4 jona borok tongphun hingke bo borok bai kisa borok laimani yagulo bo bini boyfriend bai kaisa side o thangui mane kok salainani bai hinui thangui je o je bad baki bini boyfriend ni logi ni je borok tongmani o borok bai bono sini bukhuk no bono yapari klangkha hingke bo phainani lerkha Susmita phainani lerui hingke bini je borok klang thangmani tongkar de hinui o borok bo sini bukhukjuk no bono berainani logi soka hingke bo saka po ang to norog bai berai maya ang norog no sibsini ya nukya ang berai maya hinui hingke amtui samani logoi no borok bini mobile segui bono bukhuk muthubui tamo khaikya bukhuk muthuma logoi no bo senseless wngkha hingke amtui haikhe khayokhui bo bukhuk muthuma yaklogoi no bo bini senseless wngtangma pore bo thangui ICU o thang sijaikya bo je kaisa borok no klaijak hingke ah jagani gana gani borok nukha nukogui salaide hingke guardian rok no khobor rwkha guardian rok khobor rwui guardian rok thang naikha erpore bono medical o tlangkha medical tlangma pore doctor rok bono check up khaikha check up khaimai yakule saka bono je physically bono amtui haikhe khaijaka hinui hingke ang abono sana muchungo naidi chung o samuthai wngthon jekono tere wngthon chung jotono khatung khajakhai chini bwsang wngthon bahamjuk wngthon bwsa mane jotono mane amtui hai khachung khajakhai no chung jotono tere berai laio kintu amtui berai laimani bisingtwi phano amtui hai samung sita rok khaijakmani ba khainai rok abo hai rok hingke belai chaya chung tini YTF ni hingkhe chung mono chung tabuk mo tak bini ro kok saithangma yagulo chung salaima PSO thangnai salaima PSO thangui chung ah jagani je ayo mo case ni je ayo o ayo bai chung kok salainai mo case busu status tamongkha chung sanai jati dati no je mutai hai samung sitra khainai borok no jati dati no romoi borok no je
India ni IPC ni bisingti bong ni tam dara tong bong na dati de jono sasti rui bong na dati de jono justin mani nang thon.